Yaara faŋ kuluŋ, aniŋ kuluŋ koo, aniŋ kuluŋ koobaa, niŋ i beteyaata, i juloolu buka kuntu, woto i niŋ bii denta baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ i ye i kuntu ɲoŋ bala doroŋ i be fili la le. History, connectivity. Niŋ moo maŋ i faŋo connect taariikoo la kuluŋ doroŋ i ka fili le. Niŋ i ye a faŋ murundi muŋ to, fondinkeelu, ali naa muruŋ Gambia, keebaa kende jamaa le tambita jaŋ, i faŋ siti kiliŋ wo kiliŋ bala, a be samba la fo kiilaa bala. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Maalo fo la kumoo moyi. Ɲiŋ dindiŋo ka n karandi, ɲiŋ sooroo ka n karandi wo la. I faŋ siti semba la miŋ mu i la kunuŋ koobaa ti. Kunuŋ koo ye naa, kunuŋ ye naa, bii ye naa, niŋ i ye juloo muta doroŋ i be samba la ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bari niŋ ite i la kunuŋ koo i ɲawunta a la, i la kunuŋ koobaa i jututa a la, i la kunuŋ i ye wo ke fuuriŋo ti, ite la bii te baraka la sako i la sooma. Wo le ko, Alamaa Ala ye n tanka. Amiin.